Dún nGall na Tír Chonaill, go déan deifir adra. Ó tharla dún nGall ar an bhegan sin condaithe a bhfuil gaeltachtaí beo iontu go fáil is minic mo dinne lochlóirtha na Gaeilge, mo dinne tuaisceirtaí go hairid a caint ar dhún nGall, agus is minic a chlantir Tír Chonaill ag daoine fásta. Ach le bheith cruinn faidúdá is in dhún nGall atá Tír Chonaill. Tá gríonn Tír Chonaill do chríoch stairmhúil cheannail Chonaill, ach ní chlúdaíonn sin a an chud den chondaith. Ina seón an sampla mór, níor bhain sin le conal ach le hón, dearthar dá ar a teannachais. Dá is siimplí lena chur is críoch stairmhúil atá Tír Chonaill taobhaistaí de chondaith dhún nGall an léaniu. Tá forlaí adarú ach ní honnaíod.